20 ans plus tard, en 753 avant Jésus-Christ, à l'occasion des fêtes des Lupercales, Amulius, tyran de la blanche cité d'Albe la Longue, célébrait les noces prochaines de Curtius, son pupille, avec Julia, fille de Tacius, roi des Sabins. Je n'aurais jamais cru trouver autant de gens. C'est aujourd'hui la fête du dieu Pan, et nous lui devons tous les fruits de la terre. À propos de fruits, regarde Rémus. Elle n'est pas splendide? Si. Mais n'oublie surtout pas pourquoi nous sommes là. Comment oses-tu refuser de donner ton obol? Mais... Tu ne veux pas avoir une bonne récolte? Une bonne récolte? Mais que veux-tu que je récolte? Je n'ai rien, je ne possède pas de terre. Tu as bien des bêtes? Non, non, non. Donne-les-moi, tu auras la bénédiction du dieu Pan. Et celle du roi Amulius. Oh non, pas mes bêtes. Non, non. Allons, mes fils, la cérémonie va commencer dans un instant. Et maintenant? Que vais-je faire maintenant? Ne désespère pas. Les dieux te viendront en aide. Par la déesse Vénus. Mais c'est Rhea Silvia? Rhea Silvia? Oui, la Vestale gardienne du temple du dieu Mars. Voici le roi Amulius. En ton honneur, ô dieu Pan, nous célébrons ce rite propitiatoire. Fais-nous la grâce d'accepter nos offrandes. Et à présent vont s'accomplir les sacrifices. Est-ce vrai que la foule se fait fouetter avec les lanières de cuir des animaux sacrifiés? Oui, on dit que cela apporte la prospérité. Et aussi la chance en amour. Tenez, tenez, que ce soir vous bénisse.
Les voir, on dirait qu'ils sont fous. L'odeur du sang les excite, Amulius. Mais pourquoi t'en vas-tu? Tu ne désires donc pas recevoir la bénédiction du dieu Pan? Laisse-moi! Laisse ça ou je te tue. Viens. Tu sais, au premier coup d'œil, j'avais deviné que tu étais une étrangère. Moi non plus, je suis pas d'ici. Et c'est pourquoi je suis intervenu. J'ai voulu t'épargner l'épreuve du fouet et ce spectacle sauvage qui aurait choqué des yeux aussi beaux que les tiens. Je m'appelle Romulus, c'est toi? Oh, laisse-moi, garde tes distances. Tu es farouche. Cesse de faire tourner la tête à mon frère, veux-tu? Il a perdu la raison depuis qu'il t'a vu. C'est la pure vérité. Julia, enfin te voilà, je t'ai cherché partout. Tu as eu tort de t'éloigner. Quelqu'un ici a osé te manquer de respect? Non, rassure-toi. Ces deux-là sont des bergers. Ils m'ont aidé à sortir de cette horrible caverne de Lupercal. Tu vas leur donner une récompense, ils l'ont mérité. Obéis. Obéis à ta maîtresse. Misérable gueux, comment oses-tu me parler sur ce ton? Calme-toi, Curtius. Comme tu veux. Puisque tu es aussi courageux et puisque tu es aussi insolent, pourquoi ne participes-tu pas avec les autres au jeu du feu? Je le ferai avec joie. Qui est cette belle jeune fille? C'est Julia, la fille de Tacius, le roi des Sabins. La fille d'un roi? J'aurais dû le deviner. Tu as bien failli tout gâcher, en tout cas. Mais pas du tout. J'ai rendu les choses plus faciles. En participant au jeu du feu, je distrairai les gardes. Et toi, tu pourras agir. Il a raison. Mais il faut faire vite, il n'y a pas de temps à perdre si nous voulons que le plan réussisse. C'est juste, venez avec moi. Rémus, Pourquoi es-tu venu ici, Tarpeia? je n'avais plus le courage d'attendre. Je peux vous être utile, je suis courageuse. Je ne veux pas être encombré par des femmes. Ne te fâche pas, Rémus. Après tout, on peut peut-être la garder. Tu nous feras la cuisine. Il fallait que je vienne. Il ne faut pas m'en vouloir, je t'en prie. Je ne puis supporter qu'on me désobéisse. J'ai fait ça pour être près de toi. Tu as eu tort de venir ici. Que viens-tu faire ici? Es-tu fou? Ignores-tu ce que l'on fait à ceux que l'on trouve sous la tente de la déesse Vesta? Mais moi, je rends grâce à la déesse. Il y a tant et tant d'années que je le cherche. Je faisais paître les troupeaux du roi Numitor, ton père, l'année de la double lune. Tu étais une toute jeune fille, mais je suis sûr que tu t'en souviens. Ces médailles, je les connais. Tu les portais. Il y a 20 ans de cela, un jour, j'ai trouvé 2 petits garçons qui étaient élevés par une louve. Ils ont des médailles semblables aux tiennes. Ils ont? Veux-tu dire qu'ils sont vivants? Je les ai élevés comme s'ils étaient mes fils. Ils sont ici aujourd'hui. L'un d'entre eux est grand. Sa peau est très mate. Et il a de grands yeux bleus profonds, c'est cela? Oui. Romulus est grand et il a de grands yeux bleus. Mais comment le sais-tu? Il est passé près de moi tout à l'heure. Je les ai bien reconnus, ses yeux. Je ne comprends pas, tu ne l'avais jamais vu. Il a les yeux de qui? Les yeux d'un dieu. Sauve-toi. Dépêche-toi. J'irai te retrouver toute seule. Sylvia, le feu sacré est en train de s'éteindre. J'étais dans ma tente lorsque je l'ai vu faiblir. C'est pourquoi je suis venu. J'ai peur, car c'est un mauvais présage. Une fois de plus, cette ombre hostile dans ton regard. Et pourtant, cela n'a pas toujours été ainsi. Lorsque mourut Numitor... Lorsque tu l'as tué, tu veux dire? C'était un faible. Il ne pouvait pas régner. Et puis, il s'est passé tant d'années depuis ce jour-là. Toi, tu as décidé de te consacrer à Vesta, pour te soustraire à mon amour.
Le résultat, le voilà. Une femme seule. Et un roi seul. Excuse-moi, Amulius. On t'attend pour présider les Jeux du Feu. Courage, Curtius! Courage, Berger! Courage! Hé, toi! Qu'est-ce que tu fais ici? Sois gentil avec quelqu'un qui préfère à la course la compagnie d'un valeureux guerrier. Je n'ai pas de pitié pour les ennemis, mais je sais parler aux belles filles. Vraiment? Oui, je brûle d'envie de t'en donner une preuve. Mais que se passe-t-il? Allez, vite! Bravo, Curtius! Honneur à Curtius! Berger qui a gagné. Oui, moi j'ai perdu. Qui est ce jeune cavalier? C'est Romulus, le fils d'un pauvre berger. Qu'y a-t-il? Ils ont franchi l'enceinte et ils ont volé tous les chevaux. Julien! Jetez-vous à leur poursuite sur le champ. Je veux les têtes de tous ces brigands. Les voilà! Ils arrivent, les voilà! Ils arrivent avec les chevaux! Ils sont là!
Nous avons réussi encore une fois. Les fruits volés à Mulius sont tous retournés à leurs arbres. Oui, Romulus. Il a pris du retard sur nous. La charge qu'il a à transporter est trop fragile pour qu'il puisse galoper. Quoi, que veux-tu dire? Il a préféré s'occuper d'une jolie Sabine plutôt que du bétail. Franchement, je ne peux pas lui donner tort. Qu'est-ce que tu racontes là? Il a dû perdre l'esprit, sans doute. Au lieu d'avoir un ennemi, nous en aurons deux maintenant. Le roi des Sabins ne nous laissera plus en paix. Rémus, viens, dépêche-toi, ton père est blessé. Viens vite. Laisse-moi m'en aller, je t'en prie. Et où irais-tu? Il faudrait que tu connaisses la route. Arrêtons-nous un moment. Le cheval boite et il est fatigué. Et ne cherche pas à t'enfuir. Je t'aurais vite rattrapé. Julia! Non, non, laisse-moi. Tu es têtue et orgueilleuse. Et c'est justement ça qui me plaît chez toi. Je suis blessé à mort. Cette flèche était empoisonnée. Je ne vois plus maintenant. Où est Romulus? Je n'entends pas sa voix. Il est à côté de moi. Nous sommes là tous les deux. Ne me pleurez pas. Je n'en suis pas digne. Parce que je vous ai trompé. Que dis-tu là, père? Père. C'est ce mot-là, tout l'orgueil contenu dans ce mot-là, qui m'a toujours empêché de vous dire la vérité. Mais maintenant, je ne peux plus me taire. Non, je ne suis pas votre père, non. Mais un misérable berger qui vous a trouvé dans la tanière d'une louve. Nous attendrons ici qu'il cesse de pleuvoir. N'aie pas peur. Il ne t'arrivera rien. Ce qu'ont pris tes compagnons ne te suffisait point. J'ai estimé que tu valais plus que des chevaux. Voilà pourquoi je t'ai enlevé. Je pourrais exiger une grosse rançon. Ton père est un roi. Le puissant Amulius lui-même lui paie tribut. Mais cette fois-ci, ce sera à lui de payer. Maintenant, déshabille-toi. Et sèche-toi bien. Je veux pas que tu tombes malade. Voler le maître d'Albe la Longue ou le roi des Sabins, c'est la même chose. Je suis un voleur qui vole d'autres voleurs. À la seule différence, que porte la couronne. Tiens, bois-en un peu. Non, je n'ai pas soif. Et si ça te réchauffera? Mais crois-tu que ce soit honnête ce que tu fais là? C'est la cabane de Numa Pompilius, un ami à moi. Ce n'est pas du vin que je voulais parler. Oh, tu sais, il y a bien des façons de vivre. Et la mienne n'est pas la plus mauvaise. En volant. Autrefois, nous étions bergers, si pauvres que nous n'avions pas de quoi nous vêtir. Nous étions si pacifiques que nous baisions la main de ceux qui nous dépouillaient. Mais les choses ont changé. Nous sommes nombreux à présent. Une troupe de gens désespérés qui ne vivent que pour reprendre tout ce que les autres leur ont enlevé. Et dans ce but, vous n'hésitez pas à tuer. Nous mourrons littéralement de faim. Oh, vous auriez pu chercher du travail à Albe la Longue.
Oui. Nous aurions pu. Mais nous avons un grand défaut. Nous aimons notre terre. Nous aimons l'endroit où nous sommes nés. Les montagnes, les rivières, les vallées. La liberté. Vous croyez qu'il est nécessaire de vivre comme des bandits pour être libre? On peut être libre aussi dans un pays où la loi est la loi, où elle est respectée par tout le monde. Peut-être. Si un tel pays existait. Mais ce n'est pas Albe-la-Longue. La pluie a cessé. Il est ici. C'est son cheval. Reste là. Emparez-vous de ce misérable. Et mettez-le en pièces. Non, Curtius. Sur cette terre, tu es un étranger comme moi. Et c'est ton devoir de remettre le prisonnier entre les mains du roi Amulius. Ce sera lui de décider. Julia, c'est déjà la 2e fois que tu interviens en faveur de ces brigands. Et tu sais que je suis ici pour représenter ton père. Cela n'a aucune importance. Je ne veux à aucun prix nuire à l'alliance entre Amulius et mon peuple. Sauve-toi, Numa! Avertis Rémus! Arrêtez cet homme! Ne le laissez pas s'enfuir! Sauve-toi, Numa! Rémus. Un dieu. Je suis le fils d'un dieu et de Rhea Silvia. Faustulus n'était pas mon père. Que racontes-tu là? J'ai toujours eu l'intuition depuis mon enfance que dans mes veines coulait un sang différent de celui des autres hommes. Albe-la-Longue m'appartient. Amulius n'est rien d'autre qu'un usurpateur. C'est moi, le vrai roi de cette cité. Je tuerai Amulius et je changerai les lois. Je ferai d'Albe-la-Longue la plus grande cité du monde. Plus grande que Thèbes, plus grande que Ninive. Si je pouvais avoir de vrais guerriers avec moi. Hélas, je n'ai qu'une bande de bergers. Sulpicius et Acilius, peut-être. Mais les autres... Rémus! Rémus! Là-bas, près de ma cabane! Romulus a été capturé par les hommes d'Amulius, commandés par Curtius. Je peux deviner la façon dont il se fait prendre. Où est-il? Il s'est défendu avec rage, mais il y avait trop d'épées contre lui. Nous allons avoir des ennuis maintenant. Ils vont découvrir notre refuge et ils vont nous attaquer. Tout ça pour les beaux yeux de cette fille. Romulus n'est pas un lâche. Il ne parlera pas, j'en suis persuadé. Servius a raison. En tout cas, nous ne sommes plus en sécurité à présent. Il faut partir d'ici. Réfugions-nous dans la forêt. Dépêchons-nous, dispersons-nous vite. Avant, partageons le butin. Silence! Nous ne fuirons pas, nous ne partagerons pas le butin. Romulus est mon frère. Nous irons à Albe-la-Longue et le libérerons. Notre heure est enfin venue, j'en ai la certitude.
Quoi? Tu veux envoyer à l'assaut ces gens sans armes et qui ignorent tout de l'art de la guerre? Les armes, ils les prendront aux ennemis. Ils seront incapables de s'en servir. Ils apprendront à se défendre. Ils tueront pour ne pas être tués. Et qui es-tu, toi, pour nous donner des ordres? Chez nous, il n'y a ni roi ni chef. C'est là notre loi. Si, justement, ce chef existe. Tu es en train de parler avec lui. Peut-être faudrait-il savoir si nous l'acceptons. C'est la dernière fois que j'épargne la vie de celui d'entre vous qui s'oppose à ma volonté. Si quelqu'un a l'audace de le faire, qu'il essaye tout de suite. À ceux qui se sont joints à nous, je ne demande rien sur leur passé, car je n'y accorde aucune importance. Je ne leur demande qu'une chose, sont-ils prêts à tirer leur épée contre les tyrans et les rois usurpateurs? Nous devons nous battre pour devenir un peuple libre. Nous ne devons plus jamais vivre comme des esclaves, des mendiants, comme des hors-la-loi. Suivez-moi, et je vous donnerai une cité. Je ferai de vous des hommes riches et puissants. Qu'est-ce que les soldats d'Amulius sont de plus que nous pour nous faire peur? Des armes de bronze et de l'or pour les payer. Nous les aurons par la force. Nous attaquerons Albe la Longue et nous la prendrons. Je suis décidé personnellement à donner mon sang et même ma vie pour cela. Mais nous devons d'abord avoir confiance en notre force. Qui est avec moi? Ah, voleur de moutons, tu vas parler? Dis-moi où se trouve leur père des tiens, et je t'épargnerai la vie. Je veux savoir où se terrent ces chiens qui osent attenter à l'autorité d'Amulius. Ne t'obstine pas, parle. Parle, car ma patience s'épuise. Tu me provoques. Tu es décidé à ne pas parler. Mais sais-tu que dans 2 jours, les lances sabines viendront renforcer mes soldats? Vous n'avez aucune chance d'en réchapper. Et vous mourrez tous, à commencer par toi. Et un peu trop tard, tu te repentiras de ton silence obstiné. Attends demain pour donner libre cours à ta colère. Je déteste tout le monde ici. Je déteste leur cruauté, je déteste leur manière. J'aurais voulu ne jamais être venue dans cette cité. J'ai l'impression d'être prisonnière entre ces murs. Et si je fuyais, si j'allais rejoindre mon père, cela ne servirait plus à rien maintenant. C'est fini, désormais il est trop tard. Quand nous sommes arrivés à Albe la Longue, tu étais différente. Serait-ce ce jeune et beau berger qui aurait changé ton cœur? Tais-toi, Estia, je t'en prie, tais-toi. Julia, Amulius a décidé de donner une fête dans l'arène. Et ton berger sera assurément une proie facile pour les ours. Tu as voulu respecter l'autorité d'Amulius et il veut te récompenser. Courtoisie pour courtoisie, Julia. Sais-tu que ton père est sur le point d'arriver? Mon père? Oui, les sentinelles d'Amulius l'ont déjà aperçu. Il vient ici pour préparer notre mariage. Amulius n'a aucun héritier. C'est moi qui régnerai après sa mort. J'ai réussi à me faire aimer de lui. Tu le sais. Oui. Pourquoi crois-tu que Tacius te donne à moi avec autant d'enthousiasme? Je ne connais pas les desseins de mon père, mais je ne ressens aucun amour pour toi, et tu le sais.
Aucune importance, Julien. Tu finiras bien par m'aimer un jour. Lorsque tout sera terminé. Selon la volonté des dieux. Mais pourquoi trembles-tu? Tout sera bientôt terminé, Julien. Attrapez ça! Montez! Montez vite! Attrapez cette corde, vite! Dépêchez-vous! Dépêchez-vous! Montez! Montez vite! Courage, Caius! Ces préparatifs sont inutiles. Nous n'aurons pas à le combattre. Il sera réduit en bouillie. Amulius aime faire durer le plaisir. Si l'ours ne l'a pas vaincu tout de suite... Romulus aura la vie sauve, mais à la pointe de nos épées. Excitez cet animal avec vos lances, le condamné doit mourir! Pitié, mon roi! Épargne la vie du prisonnier! De grâce, respecte la volonté divine! Tu commettrais un sacrilège en tuant le fils d'un dieu! Cette femme a perdu la tête, emmenez-la hors de ma vue! Continuez! Le condamné doit mourir! Malheur à toi si après avoir tué mon père, tu verses le sang sacré de mon fils! Ce n'est pas ma force qui a terrassé cette bête, ce sont les dieux qui m'ont aidé. Alors ne les provoque pas, Amulius. Faites venir les archers! Je te conjure, épargne mon fils, Amulius! Épargne mon fils! Épargne-moi! Je te tuerai! Assez de sang! Ce carnage n'a que trop duré! Oui, assez! Tirez! Encore son cœur bat. La cité est en train de brûler. Il faut nous enfuir. Mettons-nous vite à l'abri. Dépêchons-nous. Allons rejoindre ton père sur les collines. Nous pouvons compter sur lui pour exterminer ces misérables chiens. Non, lâche-moi! Tu es à moi. Telle est la volonté du roi Tacius et la mienne. Laisse-la! Non! Servius!
détruit toute la cité, mais nous la reconstruirons plus grande et plus belle. Non. Pas ici. Pas ici. Cette cité a été détruite dans le sang. Il est écrit: vous fonderez une cité immortelle. Au-delà de la montagne de feu. Au-delà des marées. Dans la vallée des 7 collines. Restez unis. Restez toujours unis. Toujours. Mère. En avant, ne prenez rien avec vous en dehors de votre nourriture. Abandonnons la cité sans perdre de temps. Allez, en route. Prenez les chevaux, vite! Dépêchons-nous! Sauvez-vous! Tu es libre de rester. Ou de me suivre. Mais notre voyage sera long et difficile. Ton père nous poursuivra. Je viens avec toi. Mon roi, Albe la Longue est en flammes, et ta noble fille est prisonnière des rebelles. Le soleil s'est déjà couché à 5 reprises depuis le jour où elle a été enlevée sous mes yeux, sans que je puisse la défendre. Il y a lieu de croire que leur caravane est déjà loin. La population d'Albe la Longue les a suivis. Regarde, regarde mes blessures, je me suis battu avec rage jusqu'au bout. Ils me paieront ce crime. Ils s'en repentiront. Je les poursuivrai sans trêve tant que je ne les aurai pas exterminés. Ils ont incendié une cité et ils ont offensé le roi des Sabins. Aucun d'entre eux ne survivra. Il faut que chacun se souvienne de cette journée. En avant! Attendez!
Dépêchez-vous! Viens ici, ma fille. Mère, si tu savais comme j'ai eu peur. À bientôt! Retourne immédiatement à ta place. Tu te crois en promenade? Allez, va! Dépêche-toi! En avant! Ne les traite pas de cette façon. Ça fait des jours qu'ils ne se sont pas reposés. Ils sont épuisés. Tu as le cœur un peu trop tendre. Celui qui veut commander n'a pas le droit de s'apitoyer. Petit frère. Arrêtez les chariots! Dételez les bêtes! Nous allons faire une halte jusqu'au coucher du soleil. Nous allons prendre un repos de quelques heures. Attachez les chevaux au chariot. Les hommes de la caravane sont fatigués. Ils ne peuvent plus avancer. Prends quelques hommes avec toi, rejoins leur arrière-garde et talonne les traînards. Ne distribue pas tout le vin tout de suite. Repose-toi un peu, la route est encore longue. Tu n'es pas trop fatigué? Non. Je t'avoue que je suis moins bien dans le char que dans ma litière. Romulus, sais-tu au moins ce qui nous attend derrière le marais? On m'a dit que personne n'a jamais réussi à le dépasser. On le dit, oui. Mais je crois à la prophétie de ma mère. Au-delà de ce marais, derrière la montagne de feu, nous découvrirons une vallée, entourée de 7 collines, parcourue par un fleuve. Là, nous fonderons une cité et installerons nos foyers pour toujours. Les hommes qui marchent en tête ont aperçu des vols d'oiseaux s'élever dans le ciel. Peut-être étaient-ils chassés par le passage d'un animal, mais il se pourrait aussi qu'il s'agisse d'une colonne de cavaliers. Rémus, tu as entendu? Oui. Crois-tu que ce soit les Sabins? Je n'en sais rien, je vais aller voir ça. Prends le commandement de la caravane. Non, laisse-moi y aller. Laisse-moi y aller, Rémus. Ta place est ici. J'ai le cœur trop tendre. C'est toi qui l'as dit, souviens-toi. Très bien, mais reviens le plus tôt possible. Et ne te mets pas dans un guêpier. Si mon père vous poursuit, je suis un danger pour vous. Peut-être que oui, peut-être que non. Tu n'en es pas sûr? Tu es pour nous un otage très précieux. C'est pour cela que tu vis encore. S'il ne tenait qu'à toi, tu me jetterais dans le marais. Tu détestes Romulus parce qu'il a du cœur. Vous n'avez rien en commun, si ce n'est la ressemblance physique. Tu as changé depuis peu. Qu'est-ce qui te tourmente? C'est toi qui l'as rendu différent de moi. Mais il n'a jamais eu l'étoffe d'un chef. Lorsque nous étions enfants, quand nous trouvions un roseau, il en faisait une flûte et moi une épée. Je n'avais qu'une chose en tête, la gloire. Lui, au contraire de moi, ne demandait au Dieu que l'amour. Peut-être est-ce lui qui a raison. Les femmes n'aiment pas les guerriers. Non, nous apprécions les hommes qui sont des hommes. Poètes ou guerriers, c'est sans importance. Rémus. Les hommes m'ont chargé de te demander s'ils peuvent allumer un feu dans le pré. Non, pas maintenant. Aussitôt que Romulus sera revenu, nous nous mettrons en route. Est-ce vrai que ton père est en train de nous poursuivre, maîtresse? Oui, et je tremble en y songeant. Je crains qu'il n'ait pitié pour personne s'il réussit à nous rejoindre. Pourquoi restes-tu ici? Pourquoi ne fuis-tu pas? Peut-être arriverais-tu à le fléchir. Ce n'est plus possible, Estia. Notre volonté ne peut plus rien. Nous devons suivre notre destin. Ils sont passés par ici. De qui parles-tu, soldat? Il y a des traces de la caravane, mon roi. Il n'y a aucun doute. Je crois avoir deviné où ils vont. Tenez, regardez. Ceci, c'est l'endroit où nous sommes. Là, c'est le marais vers lequel nous nous dirigeons. Plus loin, voici la montagne sacrée qui vomit du feu.
Et au-delà, mon roi? Il se trouve qu'aucun d'entre nous n'a jamais franchi cette limite. Mais il faut que nous allions jusqu'au bout. Je t'en conjure, n'affronte pas l'inconnu, ce serait une folie. Cette terre mystérieuse engloutit tous ceux qui la violent. Abandonnons plutôt ces chiens à leur folle entreprise, Tacius. Et ma fille, y songez-vous? Je connais ta douleur, elle est légitime. Crois-le, elle est aussi la mienne. J'aime Julia. Elle devait devenir mon épouse. Et toi, tu es un père pour moi. Mais devant le destin cruel, un homme sage doit s'incliner. Je ne l'ai jamais fait. Et je suis trop vieux pour apprendre à m'incliner. En avant, continuons! Tu entends? Écoute dans cette direction, Romulus. Les hommes à cheval, c'est ça? Oui. Ils ne sont pas loin. Les traces se perdent dans l'eau, qu'est-ce qu'on fait? C'est pas la peine de continuer alors. Ce serait une fatigue bien inutile. Des sabins. Ce sont des éclaireurs. Allons vite avertir les autres. Attention, Romulus! Attention, ne laisse pas s'enfuir! Bien joué, Romulus. Sauvons-nous, vite, avant de les avoir tous sur le dos. Sans ton aide, je crois que je serais morte. J'ai été heureux de t'aider, Syrah. Aussi, tu n'as pas à me remercier. Oh, tu sais, il aurait peut-être mieux valu que tu ne m'aides pas et que je sois écrasée par ce char. Nous ne réussirons jamais à arriver là-bas, c'est trop loin. Si nous y arriverons, nous nous installerons et nous aurons nos terres et une ville toute à nous. Tu le crois? Bien sûr, et il faut que tu le crois aussi. C'est ça qui donne du cœur et une raison de vivre. Et aussi une raison de mourir. Nous serons tous unis, nous serons un peuple, comprends-tu? Non, donne. Attends, laisse-moi faire, tu vas voir ça. Ce n'est pas la peine d'insister, Tarpeia. Tu n'es pas de force à lutter avec cette blonde Sabine. Julia a déjà choisi. Julia, ne t'éloigne pas du camp sans dire où tu vas. Derrière chaque arbre, il peut se cacher un danger. Laisse-moi tranquille. Le seul danger ici, c'est toi. Tu n'es qu'un voleur. Oui, un voleur, pas un chef. Parce que je voulais te prendre un baiser. Mais tu sais, je pourrais me passer de ta permission si je le voulais. Tu es très courageux parce que je suis toute seule. Tu ne parlerais pas comme ça devant Romulus. Mon frère, Oui, lui. je ne sais pas encore ce qu'on fera de toi. Tu n'es bonne que pour le lit de ce ridicule Sabin. En payant, il pourra t'avoir. À condition que je ne le tue pas avant. Rémus. Rémus. Depuis que nous sommes partis d'Albe la Longue, tu ne m'adresses plus la parole. Et tu me fuis. Je le sens, tu t'es laissé ensorceler par cette Sabine. Allons, tais-toi. Tu n'es qu'une folle, ce que tu dis est ridicule. Non, je sais que j'ai raison.
Tu es comme ton frère, vous tournez autour d'elle comme des chiens jaloux. Rémus, on me signale que les Sabins se rapprochent. Il y en a tout autour de nous. Ils vont nous encercler. Donne l'alarme, dépêche-toi. Allez, on selle tout le monde. Vite, prenez les chars. Dépêchez-vous, dépêchez-vous. Attelez les chevaux. Les Sabins vont attaquer. On est encerclés. Qu'est-ce que vous faites ici? Rejoignez les autres. Par ici! C'est le signal de Plistinus. Ils ont aperçu la caravane des rebelles. Ils vont essayer de franchir le défilé. Mais Plistinus ne les laissera pas passer. Donne l'ordre d'attaquer. Mais tu sais bien que notre avant-garde a déjà dépassé la colonne des fugitifs. Ceux qui en réchapperont passeront au fil de nos épées où ils iront mourir dans le feu. Là-bas, nous irons attendre ce qui restera de ces chiens. La caravane est perdue, et tu le sais. Pourquoi courir des risques inutiles dans la montagne? Il est plus sage d'attendre, Tacius. Ce ne serait pas de la sagesse d'attendre, mais de la peur. Je veux qu'ils apprennent tous comment un roi sabin venge un affront. Et ce n'est pas seulement pour ma fille, mais c'est aussi pour quelque chose de plus mystérieux qui est en jeu. Oh, roi Tacius, que les dieux te protègent. Sois fidèle à ton destin. Allons, plus vite. Allons, vite. Dépêchons-nous. Romulus, Rémus, regardez! Un pont! Il est beaucoup trop étroit pour les chars. Il ne nous reste qu'à les abandonner ici. Abandonnez vos chars! Ne prenez que les vivres et les armes, il faut traverser le pont! Dépêchons! Il faut traverser un pont très étroit. Dépêchez-vous, descendez des chars. Allons, dépêchez-vous. Pressez-vous! Dépêchez-vous de traverser le pont. Faites vite, les Sabins nous suivent de près. Ils n'ont même jamais été aussi près de nous. Affrontons-les ici en terrain découvert. Pour nous faire tuer jusqu'au dernier. Je crois que je viens d'avoir une idée pour les arrêter. Une idée? Laquelle? Bien. Alors, quelle est la réponse de Dieu? Hélas, elle est toujours négative. Toi, tu me connais bien, Plistinus. Tu sais que rien ne m'arrête jamais. Si incertain que soit l'augure, et même s'il était tout à fait contraire, je continuerai. Alors en avant! En avant! Ça y est, ils arrivent. Tout est prêt, Romulus? Tout est prêt. Patience, laissons-les s'approcher.
Ils ont ralenti leur avance. Maintenant, ils ne vont pas tarder à nous rejoindre. Les voilà. Il faut s'en aller tout de suite. Allez, allez, partons. Dépêchons-nous, il faut traverser le pont. s'est sacrifié. Mais ce n'est pas son sacrifice qui les arrêtera, malheureusement. Allons vite, il faut partir. Un jour, nous te vengerons, je te le promets. Regarde, ils se préparent. Ils s'apprêtent pour la bataille. Mais ils savent maintenant qu'ils ne sont plus imbattables. Tes valeureux guerriers. La perte de sang de nos meilleurs hommes et la mort de Plistinus, un de mes plus fidèles lieutenants. Vraiment, je trouve que c'est trop pour quelques misérables chariots. Tu n'as jamais fait attention au prix quand il s'agissait de conserver une chose qui était à toi ou de l'arracher à un autre. Toi aussi, tu as entendu parler de ces deux frères et de leur mystérieuse origine. Pourquoi continuer à vouloir te battre contre eux? Ce n'est qu'une légende. Une légende qui a été répandue chez nous par Aîné le Troyen, que les dieux le maudissent. Mais depuis quand crois-tu donc aux dieux, Tacius? Depuis que tu sens que le pouvoir te file entre les doigts comme du sable? Prends garde à ce que tu dis, Curtius. Avant tout, l'important est d'en finir avec cette fable ridicule où la rébellion s'étendra comme une maladie chez mes soldats. Et ce n'est pas dans le vin que tu trouveras le courage d'accomplir une telle mission. Je continuerai à te servir, ne crains rien. Parce que maintenant, je n'ai rien d'autre. Plus rien d'autre. Je n'ai même pas le courage de tout quitter. Je n'ai plus aucune volonté, c'est pour ça que tu te sers de moi. Tu me donnes ta fille pour être bien sûr que je t'obéirai. Et ta fille elle m'aime autant qu'elle t'aime. Tu vois qu'elle n'a pas essayé de revenir. Comme t'as aimé sa pauvre mère, une esclave que tu as eue par la violence. Le passé est une nuit remplie d'ombre, Curtius. Inutile de les réveiller. Efforce-toi de bien me servir. Chacun de nous a une mission à remplir, comme vainqueur ou comme vaincu. Et ta mission, Curtius, est celle d'un vaincu. Mes amis, ne nous faisons pas d'illusions. Je crois que le moment est venu de regarder la réalité en face. Nos hommes originaires d'Ombrie, et tous ceux de Marzi, en particulier tous les anciens, commencent à flancher. Parce qu'ils ont de moins en moins confiance en votre prophétie. Et je me demande combien de temps encore nous pourrons tenir. Nous tiendrons tant qu'il plaira aux dieux. Nous ne pouvons pas compter que sur le hasard. Le sacrifice de Publius et le courage de tous nous ont sauvés une fois, là-bas, au passage du pont, mais quel sort nous est réservé demain? Les lamentations sont stériles. Nous savions en quittant Albe que nous allions avoir à subir des épreuves de toutes sortes. Les Sabins nous poursuivent, il nous suffit de les distancer et de gagner du temps pour construire nos premières défenses sur cette terre qui un jour sera la nôtre. Ces belles paroles viennent d'un cœur généreux, Romulus, mais si notre élan n'est pas arrêté par les Sabins, d'autres maux viendront détruire nos projets. La faim, les fièvres... Tu n'es qu'un oiseau de mauvais augure. Notre rêve va se réaliser. Il est là, à portée de notre main. Et tous, vous reculez devant quelques sacrifices. Vous ne méritez pas de connaître la liberté, mais de vivre en esclave. Vous n'êtes pas digne de ce qui vous est promis. Un chef, Rémus, ne parle pas ainsi. Autant que toi, nous désirons construire une grande cité. Mais si tous nous mourrons ici, dans cette course de démons, qu'est-ce que nous pourrons bien fonder? Sinon une nécropole. Écoute, c'est toi qui es notre guide. C'est vrai, mais en ton cœur, on sent tant d'ambition et tant de cruauté. Vas-tu te taire, vieille corneille? Tu n'as pas le droit de faire ça. Je sais ce que je dois faire et ce que je ne dois pas faire. Je n'ai pas de leçon à recevoir. Ici, il n'y a qu'un seul chef, et c'est moi. Mais c'est toi qui as décidé cela tout seul.
Notre mère, en mourant, nous a demandé de vivre en bonne intelligence et de fonder la ville ensemble. Les dieux en ont décidé autrement, et je suis prêt à t'en donner toutes les preuves. Il est inutile de chercher à me provoquer. Jamais je ne me battrai avec toi. Les dieux décideront lequel des deux sera notre chef. Il est dangereux de se soustraire à leur volonté. Demain à l'aube, lorsque le feu de résine sera mort, nous compterons les vautours dans le ciel. Vous vous éloignerez alors l'un de l'autre, à la distance de 5 tirs d'arc. Celui de vous deux qui comptera le plus de vautours dans le ciel sera le roi, de par la volonté des dieux. Très bien, comme tu voudras. Romulus? Excuse-le, Romulus. Peut-être est-ce la fatigue qui l'a fait parler comme ça. Tu as sans doute raison. Mais il faut que nous restions unis, ou notre entreprise échouera. Oublie un instant tes soucis. Repose-toi. Tu es la créature la plus douce et la plus compréhensive que j'ai jamais rencontrée. Quatre noirs et 8 blanches. Les dieux en ont décidé. C'est Romulus qui est notre roi. Vive Romulus! Vive Romulus! Vive Romulus! Vive Romulus! Je m'incline devant la volonté des dieux, frère. Mais tu régneras aussi à mes côtés. Non, merci, tu es trop généreux. Et je ne veux pas accepter d'aumône. Et je n'en accepterai jamais de personne. En tout cas, je conteste la volonté des dieux. Cette entreprise, c'est moi qui l'ai voulue, et je sais que ce sera moi qui la réaliserai. Ce ne sera pas le vol de quelques oiseaux dans le ciel, mais l'épée qui décidera lequel de nous deux sera le roi. Il te reste à nous prouver que tu es courageux. Tu insultes les dieux. Ils ont fait connaître leur volonté. Je te l'ai déjà dit hier, et je te le répète, je ne me battrai pas avec toi. Parce que tu n'es qu'un lâche. Non, ne te laisse pas entraîner. C'est ton frère. Si tu refuses de te soumettre à la volonté des dieux, et si tu ne veux pas accepter leur décision, tu commets un très grave sacrilège. Aucun de nous, maintenant, ne t'accepterait comme chef. Comprends-tu? Oui, je comprends. Je comprends que vous avez oublié tout ce que j'ai fait pour vous. Toi, Silius, tu ne te souviens plus que je t'ai sauvé la vie. Et toi aussi, Acrone. Aujourd'hui, vous voulez tous m'abandonner. Moi, je suis toujours prêt à te suivre, mais pas contre ton frère. C'est ce que j'allais te dire, Rémus. Très bien. Alors je vois que nos routes se séparent. Tu peux nous quitter si tu le veux. Ainsi que tous ceux qui veulent te suivre. Mais oui, diviser la caravane en deux me paraît sage. Ça nous aidera à brouiller nos traces pour les Sabins. Celui qui arrivera le premier tracera l'enceinte de la ville que nous allons créer. Et nous serons un peuple uni. Le destin tourne toujours à l'avantage du plus fort, Romulus. Souviens-toi de cela. Vous me manquerez beaucoup. Allons, ne sois pas triste, nous nous retrouverons vite, tu verras. Merci, Romulus. Va en paix. Surtout ne me tiens pas rancune si j'ai décidé de suivre ton frère. Tu sais qu'il m'a sauvé la vie. Je comprends, Silius. Nous nous retrouverons dans la vallée des 7 collines. Que les dieux t'entendent. Romulus, je t'en prie, ne t'inquiète pas. Je veillerai sur ton frère. Merci, Silius. Ne pleure pas, Estia. Ce n'est pas pour toujours que nous nous quittons. On se retrouvera vite, tu verras. Je ne pouvais pas abandonner Asilius. Je l'aime. Ma place est à côté de lui. Si tu l'aimes, tu as bien raison de le suivre. Adieu, Julia. Adieu, Asilius. Veille sur elle. Que les dieux te protègent. Allons, viens, Estia. Adieu, Tarpeia. Bonne chance à toi aussi.
peux garder tes souhaits, Sabine. Il est trop tôt pour que tu cries victoire. Aucun de nous ne peut prédire ce que sera demain. C'est vrai. Aucun de nous ne sait de quoi demain sera fait. Mais il y a une chose qui peut donner un sens à la vie. Une grande force qui est en nous. L'amour. La haine aussi. Je te hais pour tout ce que tu représentes. Et parce que tu as empoisonné l'âme d'un homme. Et parce que les dieux t'accordent une protection injuste. Je t'en prie, laisse les dieux tranquilles et appelle donc les choses par leur nom, Tarpeia. Avoue que tu es jalouse. L'aventure n'est pas encore finie. Et si jamais nous devons nous rencontrer, prends garde. Ce jour-là, je serai auprès de celui que j'aime. C'est tout ce que je demande. Je te souhaite de connaître ce bonheur, Tarpeia, et d'être heureuse comme je le serai. Tu sais, il y a beaucoup de façons d'aimer. Mais tu es trop différente de nous pour comprendre. Tiens, prends ce couteau. Si Romulus succombait, essaie au moins d'avoir la force de te tuer à ses côtés. Laisse Julia tranquille et va-t'en rejoindre les autres. Voilà le genre de femme qu'il faut pour une entreprise comme la nôtre. Quant aux autres... Tu veux dire celles comme moi? Tu les méprises, je sais. Oh non, je suis loin de te mépriser. D'ailleurs, c'est un peu à cause de toi si nous sommes divisés. Je pensais qu'il y avait une toute autre raison. Il y a plusieurs raisons. Mais la vérité, c'est que j'envie Romulus. Il a beaucoup plus de chance que moi. Et cette fois encore, je sens que la chance le protégera. Mais je sais attendre, le dernier mot n'est pas dit. Et ma volonté arrivera bien à forcer le destin. Tous ceux qui ont décidé de suivre Rémus sont des fous. Il prend le chemin de la montagne. C'est le plus direct, mais c'est aussi le plus dangereux. C'est la montagne sacrée des dieux des enfers. Rémus ne devrait pas les défier. Mais c'est pour cela qu'il choisit ce chemin, c'est pour défier les dieux. Ça ne sert à rien de regarder en arrière. Oublie tout cela. Allez, partons, et prenons par la forêt. Pourquoi pleures-tu, Julia? Parce que tout ce qui est arrivé est ma faute. Si tu ne m'avais pas rencontré, tu serais sûrement resté avec ton frère. C'est moi qui vous ai divisés. Et j'ai peur qu'il t'arrive malheur. J'ai peur pour toi, Romulus. Non, rien n'est ta faute. Nous sommes nés le même jour, et sous le même signe, mais avec des caractères différents. Je n'ai jamais eu le désir de commander. J'aurais voulu partager le pouvoir avec Rémus, mais lui, non. La seule loi qu'il reconnaisse, c'est la force. Romulus, je t'en supplie, laisse-moi m'en aller. Je ne veux pas que mon père te combatte. Non, Julia. Il est trop tard maintenant. Jamais tu ne me quitteras. Tu es à moi. J'ignore quel sera notre destin, mais nous l'affronterons ensemble. Oh oui, Romulus. Ensemble. En avant! Allons, en avant! Oh, Rémus. Avancez! Allons, pressez-vous!
tu fais tomber tes provisions. Ramasse-les, voyons. Tu veux mourir de faim? Sur l'autre versant. On n'y arrivera jamais. Ne vous arrêtez pas, allons! Jupiter, toi qui es tout-puissant, toi qui tiens la vie et le destin de tous les hommes entre tes mains, prends ma vie, prends-la en échange de la sienne, je t'en supplie, prends-la, sauve-le. Non, non, où sont les autres? Je veux les voir, laisse-moi. Oh, sois calme, Rémus. Grâce au Dieu, tu es vivant. Attends. Mais je l'ai déjà vue avec ces bandits, j'en suis sûr. Veux-tu qu'elle soit épargnée? Non. Mais elle doit nous renseigner avant de mourir. Où sont tous les autres? Où est ma fille? Parle donc. Mais parle. C'est pour ton bien. Pourquoi veux-tu que je parle? Qu'est-ce que j'aurai, moi, en échange? Je peux t'offrir une mort rapide et sans douleur pour toi et ton compagnon. Non, notre vie est un cheval, pour ce que tu veux savoir. Tu t'imagines que je ferai un pacte avec toi, alors que ta vie ne tient qu'à une de mes paroles? Si je meurs, tu ne sauras jamais où se trouve ta fille, ni où sont tous tes ennemis. Je pourrais te faire parler sous la torture. Bon, eh bien, essaie. Essaie!
Comme tu voudras. Je vous accorde la vie à toi et à ton compagnon. C'est bon, tu as ma parole. Ta fille est avec les autres, avec Romulus. Elle vit avec toutes les autres femmes de la caravane. Ils sont en train de traverser les bois et ils contournent la montagne parce qu'ils vont dans la vallée des 7 collines. C'est là que tu les trouveras. Bon, alors il faut absolument les rejoindre avant qu'ils organisent leur défense. Nous passerons par les bois. Tu veux vraiment leur laisser la vie? J'ai donné ma parole. Je sais que celui qui trahit comme elle a trahi ne mérite pas de vivre. Mais je pense que ce sont les dieux qui la puniront. Quant à son compagnon, son destin est déjà écrit. Comme celui des autres, du reste. Enfin, nous sommes arrivés. La voilà! La vallée des 7 collines! Que les dieux soient loués! Qu'est-ce qu'il y a, Romulus? Tu n'as pas l'air heureux. J'aimerais tant que Rémus soit ici. Nous allons devenir riches, puissants. Qu'est-ce qui s'est passé? Où sommes-nous? Sois calme, tu es encore faible. Tu as perdu beaucoup de sang, Rémus. Où sont partis tous les autres? Acilius, Caius. Ils ont disparu, nous sommes seuls. La montagne les a engloutis comme les dieux en avaient décidé. Mais toi, tu es vivant. D'ailleurs, Romulus est perdu aussi. Les Sabins détruiront tout avant qu'ils ne réussissent à élever une seule pierre de leur cité. Tu dis des bêtises. Non. J'ai dit à Tatius où trouver Romulus, sans quoi il t'aurait tué. Qu'est-ce que tu as dit? Qu'est-ce que tu as dit? Mais c'est donc de comprendre, c'était le seul moyen. Ils nous ont surpris quand tu étais évanoui. Il fallait que je te sauve la vie, coûte que coûte. J'ai parlé. Nous sommes seuls maintenant, mais je te soignerai. Je te sauverai. Oh! Comment as-tu osé dire aux Sabins où nous allions? Je veux fonder ma ville. Et c'est moi qui en serai le roi, même si je dois tuer mon frère. Rémus, je t'en conjure, non, ne t'en va pas, reste ici. Personne ne m'arrêtera. Personne, tu entends? Écoute-moi, Rémus, je t'en supplie. Souviens-toi des signes, de la réponse des vautours, de la malédiction de la montagne de feu. Souviens-toi de tous ceux qui sont morts parce qu'ils t'ont suivi, parce qu'ils ont cru en ta folie. Alors maintenant, Rémus, reste ici. Je veux que tu restes ici, je t'en conjure. Aucun homme ne peut jamais changer le destin. Aucun homme, même pas toi, personne. Le destin des autres, peut-être, mais le mien, je peux. Non. Non, Rémus, non, écoute-moi. Ne m'abandonne pas. Reste, je t'en conjure, Rémus. Rémus. Le bras gauche toujours bien tendu. Ça va comme ça? Ah, très bien. Dépêchez-vous, apportez vite de l'eau. Il faut que le fossé soit rempli.
défenses sont prêtes. Désormais, nous sommes forts. Et nous pouvons répondre à un assaut. Nous ne craignons personne. Maintenant, il faut délimiter l'enceinte de la ville. C'est à toi de le faire, Romulus. C'est la première tâche d'un roi. Tu as choisi cet endroit avec beaucoup de sagesse. Sur les collines, nous aurions été trop loin du fleuve et l'eau est nécessaire à la vie de l'homme. Tu me surprends, mon fils. Tu parles comme un roi. Mais qui sait, Sulpicius? Il le sera peut-être un jour. Tu veux donc rester éternellement à attendre celui qui t'a abandonné? C'est Rémus qui a eu l'idée de cette entreprise. Donc je dois l'attendre. Et c'est mon frère. Je lui dois la vie. Non, Romulus. C'est une erreur de le croire. Ce n'est pas seulement pour te sauver que Rémus décida d'attaquer Albe la Longue, mais ce sont les paroles qu'a dit Postulus au moment de mourir qui ont éveillé son ambition, qui ont fait naître en lui le besoin forcené du pouvoir. Voilà vraiment ce qu'il poussait. Ce n'était pas toi. Toi, tu n'étais que le prétexte. Retire ce que tu viens de dire. Même si tu me tuais, cela ne changerait pas la vérité. Romulus! Les Sabins! Où? Sur la colline. Il y en a des centaines. Ils nous rejoignent, ils vont nous attaquer. Il y en a aussi par là, regarde Romulus. Ils nous encerclent. Il n'y a pas d'issue. Il n'y a plus qu'une solution. Combattre. Ils sont 10 fois plus nombreux et mieux armés que nous. Laisse-moi rejoindre le camp sabin. Je convaincrai mon père et j'éviterai le massacre. C'est inutile, Julia. Leur seul espoir, c'est de nous anéantir jusqu'au dernier. Pour survivre. Désormais, ils sont entre nos mains. Les jeux sont faits. Fais placer les hommes. Nous allons laisser l'ennemi attaquer. Une fois qu'ils approcheront, nous leur ferons voir qui nous sommes. Ce jour sera un grand jour. C'est à nous de mériter cet avenir dont nous rêvons. Et cette ville future qui fera l'admiration du monde. Ces maudits chiens ont entouré leur camp de fossés pleins d'eau. Ce sera difficile d'enfoncer leur défense. Tu veux tout sans effort, Curtius? Qu'est-ce que tu veux dire? Qu'il est plus agréable d'accéder au trône d'Amulius et éventuellement au mien en partageant le lit de ma fille qu'en traversant un champ de bataille. Cassius, tes paroles m'offensent. Dans ce cas, montre-moi que j'ai tort. Je te laisse l'honneur de mener l'attaque. Allons, c'est un suicide, Cassius. Et puis, tu as des hommes plus qualifiés que moi pour ça. Chez les Sabins, c'est le roi Tacius qui donne les ordres. En avant, Curtius. Mais c'est la mort. C'est la mort à coup sûr. Je préfère renoncer à Julia. Je préfère renoncer à elle et à tout le reste. Il n'y a plus rien à quoi tu puisses renoncer, Curtius. Tu te souviens, tu me l'as dit. Chargez! Le moment est venu. Que le destin s'accomplisse. Entrez! Allez, vite!
Tu es vainqueur. Alors, Romulus, qu'est-ce que tu attends? Regarde comment meurt un roi. Non, non, Romulus. Père, sache que j'ai vécu parmi ces gens, libres comme eux. Et avec eux, j'ai partagé leur grande espérance. J'ai tout partagé volontairement. Parce que j'aime Romulus. C'est l'homme que j'ai choisi. Sur cette terre, consacrée par le sang glorieux de nos morts, nous bâtirons une cité. Et personne ne nous en empêchera. Choisis, Tacius. Que la paix soit entre nous. Au nom des dieux immortels, moi, Romulus, je me proclame roi de cette cité. Sur le sol, j'ai délimité son enceinte. Quiconque la traversera sera le bienvenu. Mais celui qui aura des armes devra mourir. Telle est notre loi. Frère. Est-ce l'enceinte de ma cité ou de la tienne, Romulus? De notre cité, mon frère. Non, je ne partagerai jamais rien avec toi. Il a violé la loi. Regarde. Tu vois, je l'ai déjà détruite, la ville que tu as créée. Non! Mais vous, regardez qui vous aviez choisi comme roi. Un être faible, pusillanime, sans aucune volonté. Vulnérable comme la cité qu'il voulait construire. Défends-toi, Romulus! Défends-toi! C'est toi qui l'auras voulu, Rémus. Il a violé notre loi. Il mérite la mort. Romulus, ta cité est en péril. Défends-la.
Rémus. Rémus. Adieu, Romulus. Rémus, mon frère. Cette fois, le destin est décidé pour nous. Personne ne peut s'opposer à la volonté des dieux. Et maintenant, tu seras seul à exercer le pouvoir. Et la ville que tu as fondée deviendra la plus grande et la plus belle de toutes. Ici finit la légende. Et ici commence l'histoire. L'histoire de la ville la plus célèbre du monde. De la ville éternelle. Rome.